Kami dari Kinabalu Podcast ingin mengucapkan Kotobian Tadau Tagayo Dok Keamatan. Iya. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh orang Kota Maru di Tegal, Jepun. Ya, follow Johan punya journey mempromosikan Aomori Jepun di YouTube. Iya. Ya, dan terus subscribe, like dan share dia punya channel Lagu Dari Langit di YouTube, guys. Iya, follow semua social media dia juga, okay? Now, on to the keamatan. Sure. Ya, what up people? Saya Ricardo. Saya Kiani. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Bertemu kita di season yang baru, di season 8. Ya, Kita sudah lapang. season 8 episode yang pertama. Season baru lah kan. Season Ya, baru. ya. Tapi kita masih lagi keamatan, baru saja berakhir semalam. Dengar-dengar ada sudah pemenangnya. Siapa pemenang dia, dari mana? Kenny. Dia- Kenny lah, Kenny yang tahu sangat nih. Wih, kenapa saya yang tahu? Betul ya? Saya kan stalker so. Jadi pemenang dia adalah seorang Sigo dari Sandakan. Oh, Cigu ah. Ya. Oh, okey. Saya punya satu. Saya Kau klaim tengok, lah. kau tengok. Saya mau klaim lah. Kau Saya mau tengok. klaim. Saya punya maktab, punya kawan lah. Rakan sekolah. Inilah masalah dia. Lantak lah siapa Lantak lah. aja. Yalah. Tapi selalu yang menang mesti mau ngaku-ngaku. Macam mana itu? Standard. Bila seorang tu berjaya, semua orang mengaku. Kalau seorang tu hancur, tiada Tidak mau kan? Ya. Yang tengah susah tidak mau kan? Kalau ada macam masalah kena tangkap polis, tidak mau mengaku. Oh, dia tuh nasi kenal tuh. Itulah No. itu ada tersam dunia. Iyalah, betul. Bukan menyalahkan kau Ken, tapi Ya. this happen so many times lah. Macam menang, contohlah menang Elika Paujin lah, menang Tori, semua mau mengaku. Ya. Saudara. Ah, Saya punya pakcik, punya uncle, punya betul. Lebih kurang gitu. punya panjang jauh lah itu. Main pusing-pusing. Selamat datang ke season baru kami, season 8. Alhamdulillah, I want to say congratulations to Faizal dan juga Kenny kerana bersama-sama sepanjang 8 season ini. Thank you juga kepada producer Ned yang ya, yang bagi kita orang bilang all the ideas and everything. Dan hari ini juga idea je ialah kita mau start kita punya video podcast. Dan video podcast kita ni selamat datanglah ke video podcast Sengsara. Tadi mau berapa menit kita setup tuh, macam mau 40 menit tuh. Mana ada 40 minit tu. Oh, Mau 1 1 jam. jam. Oh. 1 jam mau, betul loh, 1 jam kan. Ya. Wah, lagi 1 jam lebih-lebih sudah. Ya, Ya. Lu kau datang awal tadi. Saya punya neck nih macam sakit sikit. Macam sengsara betul. Tengok sini, adjust lagi. It's okay. Tomorrow fix. Kau datang awal ataupun tangga apa kita set saja. And then Oke. we find the right angle and everything lah kan. Ya, tapi handphone saya bawa balik lah. Iyalah, of course lah. The sound and everything lah. At least dia okay. The lah. sound. Nah, Well, selamat datang ke season baru dan kita masih di Vibe Kamatan. Congratulations to all the Unuk Ngada or the Sugandoy, all the Mr. Kamatan. Untuk itu kita bagi dorong sikit tagung kulintangan. Bagi hai. Jadi pemenangnya Ciguan. Okay. Saya pun dia I don't know the vibe dia ni kali because dia macam saya pikir kamu klaim. bukan I don't like to claim. Kecuali dia berlakon di TV, maybe I don't know. Tapi di Hollywood maksud saya. Kalau masih sini belum lagi. Eish. Aduh macam dia terlampau over, I don't know lah. Saya pun dah tahu macam cakap Zal. Macam di mana-mana semua kan. Which is okay lah, tradisi kita lah bah. Kira yalah. Sebenarnya kali ini aku kurang follow lah sebenarnya. Sama lah. Ya. Dia punya stream pun. Sebenarnya baru saya tahu siapa juara sebenarnya aku mau cakap. That's good. Jadi. Saya pun baru tahu. Aduh. Saya baru tahu tadi pagi. Oh iyalah. Sorry, kurang terikut lah. Tapi iyalah Ya, it's okay. Kamatan selepas 2 tahun PKP dan saya rasa dorang pun baru mau gather balik, AJK semua baru mau start balik secara orang bilang bersemuka. Ya. So ada juga cakap yang saya dengar orang bilang macam tidak berapa vibe ni tahun. No, I don't know. Yang saya dengar Dewan diorang tidak dapat kasih full capacity, itu satu lah. Memang kita tahu lah kenapa kan. Okay. And then diorang kasih tutup lah itu pintu sampai semua bertunggu-tunggu di luar.
Bukan orang pasang screen kah lagi? Ya, pasang screen. Lepas tu ada lagi yang netizen nih. Dia pergi marah-marah lah ikut untuk itu admin TV online. Kenapa? Sebab tiba-tiba tiada karan sana. Kalau tiada karan sana bukan salah admin. Inilah netizen lah. Terus terpaksa admin tuh post. Kalau tiada karan di sana itu bukan salah saya tuh. Sorry guys. Ya, takkan dia mau salahkan Tuhan. Kan? Salahkan Tuhan sebab kasih mati karan time tu kan. Mana boleh kan. Tapi itulah. Tapi iyalah, I don't feel the vibe, don't really feel the vibe. Tapi memang tahun-tahun saya tidak berapa follow sangat jugalah. Tapi congratulations to everyone. Congratulations. Ya, dan itu memang root kita juga. Kita ni dusun orang bilang. Kita pun kadazan dusun murut rungus kayak di MR kan orang panggil tu. Ya. And ya, kita berhenti di situlah untuk subjek itu. Tapi saya mau cakap juga, Raya sudah habis kan Zal? Ya sudah. Hari ini atau semalam lebih kurang lah. Semalam Malam last. Dan dah boleh ucapan raya sudah 1 bulan sudah raya. But kita masih ada rasa tu vibe, masih ada lah orang bilang masih rasa. Anulah hari raya haji lagi lah. Ya raja Soon. To be coming soon. Jadi selamat hari raya lah terakhir saya mau ucap juga. Mana tahu dong dengar tahun depan time raya. Ini podcast kan ada di Spotify. Selamat hari raya 2023 lah. Awal. Tapi kita actually boleh ucap selamat hari gawai. Kan? Gawai hari ini kan sepanjang bulan kah? Gawai dia kan? Gayu guru. Apa start hari ini kah gawai? Hari ini sampai ujung bulan ni lah. So gayu guru gerai nyamai lah. Iyalah. Agi hidup panggil ngelaban. Ngirup jangan banyak lah. Kena ya macamnya. Okay, alright. Baiklah. Aku mau start dengan one story lah. Very sad story lah, I have to say. Okay. Very close family. Nanti di belakang kita cerita lah. Aku nak mau mention nama. Aku rasa Faizal pun kenal juga. Okay. We will mention that later. But a very sad story. Dia punya anak. Dia begini cerita dia. Mama dia bawa dia mandi. So bila mama dia kasih mandi semua kan, dia ni baru macam 5 years old kan. If I'm mistaken 5 years old lah. Okay. Bila kasih mandi apa semua kan, mama dia punya anak bilang, "Mak jangan kasihan sana sakit." Dia bilang sakit, dia bilang. So dia kenapa mama dia macam something sudah shock something sudah kan, terus dia kasih bersih apa semua, dia bawa kasih pakai baju di bilik. Dia tanya kenapa? Sianu bah dia bilang. Dia taruh dia punya lolo sini dia bilang. Fuck kan? Memang fucking shit. What? Astagfirullahaladzim. Baru 5 tahun Zal perempuan Zal budak. Hah? So I have to categorize ini kayak pedophile lah, pedophile and pervert shit lah kan. Shit. So it's a very sad story. Saya dengar 2-3 days ago. Dan saya pun tengah cope up dia punya update juga. Dan saya sedih lah because of the story is like, dia bilang itu ini budak lelaki ni sebelah rumah saja, which is rapat tu dorang juga. Kira dia punya kakak dia ni pun berkahwin sama dia punya paci lah. Which is adik kepada bapa yang budak mangsa ni lah. Berkahwin sama dia punya kakak lah. So ini budak baru tingkatan 4 if I'm not mistaken, lelaki. So what happened selepas dia tahu begitu, dia punya husband semasa itu, which is yang kita kenal tu, kerja di luar di Penang. So dia dengar satu berita, dia balik. Bila balik sudah sampai sini apa semua, sudah kes polis lah. So subuh-subuh tu juga si mama dia ni bawa pergi sebelah rumah, bising-bising lah. Apa kau cakap? Dia sudah mengaku situ. Dia bilang saya tahu saya silap, dia bilang. Dia cakap begitu je Zal. Si bapak balik dah boleh buat apa-apa sebab 2 minggu reman. Siapa yang 2 minggu reman? Itu budak lelaki lah yang buat hal lah, kena 2 minggu reman. Kena bawa pergi balai lah. Ya, kena bawa balai, kena reman 2 minggu. Dan saya dengar baru saja keluar kemarin dulu lah. Sebab sementara menunggu laporan semualah. So itu budak sudah kena bawa pergi hospital Kota Marudu. Kota Marudu sudah buat report, hantar pergi hospital kanak-kanak di Ikas. Dan sudah dong buat report dan juga yang verbal punya conversation macam apa yang berlaku. Dia tanya lah, dia kasih tahu betul-betul lah. Ada ini nama begini, dia bilang si Anu kasih Anu lalau sini, dia bilang patutlah dia rasa sakit bila kena cuci pantat, dia bilang gitulah. Damn. So yang mangsa ni umur
4-5 tahun if I'm not mistaken lah. 4 tahun kan. Budak lagi bah. Ya. Tuh. Sangat budak lagi lah. So very sad story. So saya cerita lah sama bapak dia. Cerita sama bapak dia datang pergi rumah tu hari. Saya bilang apa cerita? Dia bilang saya memang kalau ikut betul. Jadi kalau sudah macam mana aku advice polis macam mana? So polis punya advice, dorang senang tengah buat siasatan. And also aku tanya lah, ketua kampung kau sudah jumpa kan tak? Gitu kan sebab dia melibatkan kampung mesti mau ada sogit, mau ada apa semua. Walaupun itu apalah sangatlah kan daripada dia punya trauma dan apa yang berlaku. So dia polis bagi tahu tengah buat siasatan, tunggu tunggu mahkamah panggil untuk sebut kes. Dan dia pun tengah disuruh untuk jumpa ketua kampung tapi keamatan kan sekarang. Dia bilang mungkin hari ini dia sudah pergi probably because kemarin sudah habis. So itulah update dia cerita dia. Cuma saya sedih lah bila dengar tu cerita betul-betul. Kau bayangkan lah. How old is the boy? Tingkatan 4. Sudah. Shit kan. Sekolah di mana? Somewhere in Kota Marudu lah. Siapa pengetua dia? Well, apa komen kau Ken pasal ni barang kalau begini? This is shit lah. Ni tidak sepatutnya berlaku lah benda macam gini. Bagi saya macam What would you do? I'll find a kid man. Saya cari tu budak loh. Memanglah kan. Gila Ya. Gila macam gitu. Tapi dia pun jenis yang begitu. Cuma dia bound by the police. Jangan pergi mana-mana biar kami yang atur. Tapi kau boleh biar kata Zal. Kau Zal. Tidak tahu, mungkin silap sikit aku terbunuh tu budak. Itulah. Betul. Ya. Kan? Jadi mungkin tindakan polis tu ngamlajan lu jumpa dia. Ya. Betul lah. Ya, kalau saya nanti ini lah saya tidak jumpa dulu, tapi saya akan cari jalan supaya saya jumpa. Ya. Belakang lah tu keluarga tu ada kaitan keluarga. Kamu macam ada kaitan keluarga tadi kan? Ya. Itu saya letak tepi dulu. Letak tepi lah. Ini bukan pasal keluarga kenapa kau buat begitu kan? Ya. Betul. Tidak apa-apa, jak saya ambil tu budak buang je. Dia dong tinggal anu apa itu rumah bertingkat. Bertingkat. Nah, kasih bagi jatuh lah dulu sekali ya lah. Saya rasa dia jatuh di bawah. Dia je lah. Aku rasa ni budak ni dia pengaruh seks, pengaruh video-video lucu lah. Betul. Ya. Dorong cek. Lampau tengok. Betul Dorong kan? cek. Anda tahu dah pasti. Tapi dorong cek macam air kencing macam clear jugalah, positif, negatif jugalah. Anda tahu doh. Sebab selalu yang benda-benda begini melibatkan benda ni bah. Influence lah daripada bahan-bahan lah. Ya itulah. Kan? So prior to that, saya adalah bercerita sama producer cakap lah. Dia cakap this influencer called Imran Bad. Imran Bad di TikTok lah. So Imran Bad ni dia cerita pasal masa dia sekolah dulu dia kena bully. Lepas tu kena bully and dia kena liwat by ustaz di sekolah. The heck man. So bila dia mau bersuara, dia itu ustaz deny dan dia cakap kau ni pendosa dia bilang. So budak-budak sebagai budak-budak apa yang kau rasa kalau kau rasa begitu? Kau sudahlah ustaz yang cakap. Kan bila dia cakap kau ni siapa suruh kau lembut dia bilang kau ni pendosa dia bilang. Sebab dia memang lembut lah. Lelaki yang lembut lah. So sekarang dia masih lembut. saya tidak pasti itu. Itu mungkin saya tidak berapa kenal Imran Bad ni tapi net ada follow mungkin di TikTok ataupun mungkin ada viral. Ada chat yang 7 inci dah rasa. Coach Fred Gaman. Fred. Aku rasa ada chat ni. Ayo. So dia punya trauma tu sampai sekarang. Sampai sekarang dia trauma dan dia anggap macam bukan dia anggap banyak berlaku sampai banyak kan kita dengar cerita-cerita begini tapi selalu macam susah mau di cover kadang-kadang because of kau cigu, kau ustaz, apalagi kalau ustaz kan, tapi kau buat begitu. Dan kebanyakannya saya dengar pun banyak yang lepas juga. You know during the time dorang mesti mau cover seboleh yang dorang cover, tapi the trauma mungkin sebab itu dia tambah lembut sekarang mungkin jadi pondan sudah we don't know because of terkena begitu kan. Tapi dia bersuara secara general kalau lelaki yang bukan pondan pun kalau kena buat begitu. The trauma is gonna be there. Yeah, there. For life. Yeah, ini orang bilang scarred for life lah. And it affect the family bah. Family punya pandangan macam mana, ibu bapa apa semua. So bercerita pasal tu ini a little bit funny tapi true story lah. Kawan Aslikin lah dia cerita saya dulu. During the time di Kota Blue dulu di ruang pergi sunat.
So time bersunat ni 2 orang. Oh, ya. Dia sama sepupu dia 2 orang. Okay. So bersunat dresser lah di dresser yang sunat lah. Islam dresser memang tukang sunat terkenal lah, orang bilang di KB lah. Okay. If you know second, I don't know whether local ataupun tidak. From where that dude, I think Dari Surabaya. no. Tapi macam dari Semenanjung kali, I don't know. Okay. So dia bilang sudah apa semua kan, untuk mau tinggal di rumah lah. Dia sebab untuk dia monitor banana apa semua ke apa kan. Okay. So the funniest part, dia tidur di tengah. Dia tidur di tengah, sepupu dia sebelah, dia sebelah. So dia kena stay lama lah gitu. Dah silap macam 7 hari kau gitu mesti. Okay. So on the second night, third night, dia terbangun tengah malam, dia terasa macam ada sebatang. What? Dia rasa sebatang kara di belakang dia. What? Tontolo dia rasa. Macam ada keras. What? Sial. So dia Sial. dia parking lah situ. Abudu. Dia sudah parking tapi belum dia lah kan. Dia parking Di lurah di pantat lah. valley of the mountain lah. Sial. So bayangkanlah kau sudah baru sunat 2-3 hari. Apa yang kau boleh buat? So bila dia tersedar tuh, terus dia buat macam tidur lah yang ini tukang sunat ni buat. Macam mana buat tidur? Dia buat macam tidur lah Pak. Macam dia nak bersalah lah Pak. Tapi kau bayangkan lah, time dia buat nak bersalah, dia mau baring tu menghadap macam biasa tu kan, baring biasa. Tonton lo keras-keras. So dia sedar, si Likin sedar. Dia masih budak masa tu kan, baru 12 tahun. Okay. Dia buat macam dia macam menguap sikit, terus dia pergi luar pintu, dia lari tengah-tengah malam dia lari. So he ran off. Dia ran off tapi dia punya sepupu enggak. Sepupu dia enggak tahu, belum tahu kan. Besok dia belum lagi sekali balik. Selfish juga Selikin ni. Bawa ajak lah sekali sepupu tu. Ni satu orang. Enggak lah Pak, Tapi sekarang aku terbayang dia berlari sambil dia tentang bertengah bersunat. Kemana dia berlari? itulah anda tahu macam Mesti dia mana. tekang-kangkang kan? Pakai kain lagi. So dia lari balik, enggak tahu berapa jauh dia lari balik apa semua. Mungkin enggak jauh sangat dari juga ke rumah. So besok dia kasih sepupu dia balik. Bila sepupu dia balik, dia bercerita sama sepupu dia. So dia bilang, kenapa kau balik? Terus lain dalam bahasa Bajau lah, lain macam tu dia bilang, tukang sunat tu dia bilang. Bilang gitulah. So enggak tahu apa yang berlaku. Kau macam siok ni dia bilang gitu, lebih orang belawak lah. Alamak. But tengok relationnya sama yang Iman Bad, sama yang orang kita kenal, saya cerita first tadi, semua related kan. Semua yang pedophile lah, yang taking advantage of child. Lepas tu even worse kalau yang lelaki, kira mau pantat lah betul kan kalau gitu. Shit man. So yeah, that is the thing man. Itulah. Weird fetish. Weird, not weird man, but It's weird man. of course, but tapi the gay is doing that kan. But It's different tau kan. Kau gay sama gay suka sama suka. okay. But this is kau dah dapat mungkin the real shit. You Kau want mau the budak lagi? next best thing gitu. I don't know which one is Next I don't know which one is next better. worst thing. I don't know which one better. Budak. Sialah. But I mean itu sendiri, itu ethics, bukan lagi ethics kalau dia bilang ini hukum alam lah bani kan. Ini sudah bukan natural sudah Pak. So Pelik sudah. apa pandangan kau? What is your take Zal kalau ini? Apa perlu kita terapkan lah? Budak-budak ataupun parents? Back to basic jugalah. Pergi pada keluarga juga. Macam mana keluarga tu membentuk anak dia. Macam mana dia kawal anak dia. Contoh-contoh dia baik sama anak dia. Sebab semua starting dari rumah juga. Kalau kita contohnya lah, saya ambil diri saya sendiri. Sejenis yang pemarah-pemarah sikit-sikit, saya memang kadang-kadang naik suara. Saya tengok anak saya pun bila dia marah sedikit, kadang-kadang naik suara juga. Nampak macam yang dia terikut. Jadi kita ubah gitu perangai anak kita pun, insyaAllah dia akan berubah juga. Sama zaman sekarang ni dia lebih mencabar, sebab bila anak kita tidak bekalkan dengan internet semua ni kan, telepon, kita rasa ketinggalan. Oh iya. Bila kita bekalkan, kalau tanpa kita kawal, dia jadi macam ni lah kes-kes yang terbaru kau cerita tadi tu. Mungkin dia terpengaruh dalam video-video yang dia pernah tengok. Lepas tu dia sudah 12 tahun, bagi saya pun kanak-kanak lagi tu. Dia sudah menuju ke alam yang lebih daripada kanak-kanak. Jadi masih dia pandai search, lepas tu dia pandai
share dengan kawan. Bincang-bincang. Ya, lepas tu kawan-kawan lain mungkin kepala dia lain sikit, jajal sikit, mesti dia bagi tahu dia pernah tengok video ni. Dah tengok hari tu yang begini punya. Sudah tertengok mesti dia cap. Wah, dah pulang dia mau cubalah. Perasaan ingin tahu. Ya, Lagi curiosity. kita tidak cuba, kita tidak tahu kan. So, cubalah dia bilang. You'll never know until you try. Sial ya. bodoh. But yalah, betul lah. Kau Ken, what do you think about it, man? For me this one kan betul lah. Cakap Zal tadi. It's back to basic, family punya pengawasan. Dia orang masih young kan, so kita kena supervise. Young and broke. young and very broke. Okay. Ya, kita kena supervise lah apa media yang dia orang consume. Sometimes itulah macam like the other day my friend suruh saya macam tolong kasih setup apa tu Google Kids semua tu, okay. YouTube Kids apa benda semua tu kan. So Kawan who? kawan sekolah lah. Okay. Ya, rakan sekerja lah. Dia ada anak sudah lah begitu. Ada. Okay. Dia ada anak 2. Okay. Dia suruh setup macam mana? Dia suruh setup macam yang Install. handphone baru tu. Dia beli handphone baru bagi anak dia kan. Yeah. So dia macam register apa tu email Google tu under Email Bapak dia lah. gitu. Ya. So yang register di handphone baru tu, dia Google Kids, dia akan bagi tahu dengan yang parent dia apa yang dia buka, berapa YouTube dia tengok, apa website dia masuk. Lepas tu dia kasih limit lah. Contohnya dia mau type redtube.com. RedTube. Iyalah. So Apa dia Masih wujud ke RedTube tu? masih Apa? Serius? secret masih. Kira ke Sebab aku kena RedTube tu kan sudah masuk zaman-zaman baru mau apa? Serius Dia betul. masih lagi ada? Masih. how do you What know, the heck Ken? lah. Because recently Kau tengah Kau tengah boring kau cari tu. iyalah. bodoh. What? Ya, kau masa No lah. setting anak kau itu budak Ya iyalah, kau test lah kan. Kira macam Ada alert ataupun ada masuk pergi email ataupun tidak lah. block sites Oh, gitu. gitu. So kasih masuk lah yang popular tu yang Dalam blog saya tu kau type lah, kau ya. letaklah apa benda-benda yang tidak baik semua nah. Ya betul. Yang benda yang kau tahu semua tidak baik kau tulis sana. Ya betul. But actually Main lah, bro. Kira cover. actually kalau YouTube Kids you don't have to do that because dia memang automatic altered lah. Dia automatic edited. ya. YouTube Kids pun ada juga tahu. Ada juga kah? Ada juga bro. Oh ya kah? Yang macam mana? Terselip masuk. Iya ada. Dia ada macam satu kali saya pernah saya play di TV kan. Saya tengok apa waktu itu kartun apa tuh dia macam ada unsur lucu luca. juga. What the heck juga lah. Tidak boleh percaya juga. Tak boleh percaya juga. Alamak. Aku pun sekarang pakai anak aku YouTube Kids. Aku nak kasi pakai YouTube biasa. Dia suka you know dia suka yang Dalam YouTube Kids tu pun kan. Alamak. Dia ada yang kelakuan dorang yang tidak baik-baik. Ya. Macam pukul kepala. Pukul Ya, kepala, yang kepala lagi pecah. Satu, dia teriak-teriak sama Ya betul. parents. Ya Nikki and Vlad tu. Lepas tu dia lompat-lompat yang tidak baik sampai dia macam sampai ada satu tu video dia bagi lambang Nucha. Oh man. Hati-hati, kartun pun ada. Kira lambang fuck you lah. Ya, so Alamak. tidak boleh percaya, jangan trust lah. Oh man. Alamak. Kesimpulan dia sekarang apa yang ada di internet semua ni dia mesti ada unsur dia untuk merosakkan generasi kita lah. Generasi Ini kita. semua Penerus ini generasi. semua Freemason lah ni. Freemason tidak Freemason, tapi memang itulah hakikat dia. Ya. Iyalah. Kena lebih berhati-hati lah dan dalam pengawasan lah begitu kan. Tapi sangat-sangat susah lah. Susah. Macam mana? Dulu tengok Titanic pun kena tutup muka tapi masih selit nampak yang scene Tidak, melukis contoh tu. kita tengok kartun yang khas dong buat anime untuk apa itu yang untuk kanak-kanak dia begitu kan. Tetap ada juga dengan bercium. Iya. Itu semua mesti ada. Ya. Zaman sekarang punya movie, kartun semua mesti ada dengan bercium tuh. Upin Ipin. Itu saya tidak pasti. Upin peluk sama Ipin. Incest. Adik Itu beradik. terlampau woke. Itu adik-beradik. Well, actually kita lupa satu tadi pasal agama lah, macam kekuatan agama dalam keluarga lah. Bukan aku ni bagus sangat. Nggak tahu sama kamu, aku nggak judge kamu, tapi Me too. kekuatan agama tu mungkin penting lah. Bukan lagi mungkin, memang penting. Yes. Semua menegah dan
semua yang unsur-unsur begini, mengajar benda-benda yang baik-baik. Ya. Tapi macam Faizal cakap, it's not easy. It's not easy. Banyak, kau tengok ustaz yang melibat tadi cerita kan? Itulah. Ha. Ketua agama. Ketua agama. Yeah. Damn. Ajar agama apa semua, tapi dia punya mata lain. Oh. Itulah. Imagination dia lain. Meragam. Pusing si lelaki, lain dia tengok. Fetish. Taruh Nafsu. sampai parking. M lubang pantat. Macam Pandai slow lubang pantat. Tapi lubang pantat. Tapi betul lah, aku agree sama Faizal lah. Memang daripada media masa ni makin maju kan sekarang. 5G lagi coming soon. Ya. Some sudah start pun apa semua. Unify sudah 5G. Janganlah 5G dulu, 3GP pun orang sibuk sedang cari. Ini mau cerita 5G pula kamu ni. Sedangkan yang Edge Sial. Edge pun berhabis mau loading pixel-pixel punya screen. dapat detail sangat lagi. Kau biasa aja deh. Sial lah. Iyalah, kita kan ada. Dah tu je lah. Sialah. Once kamu tu upload dalam video kan, dalam internet, sampai sekarang yang dulu-dulu punya kalau kau search betul-betul kan kamu masih jumpa juga. Iya, betul. Iya. Ada yang sudah save, sebenarnya sudah delete. Sudah delete habis semua kan, tapi ada kasih upload ada balik. juga. Mesti ada orang akan re-upload juga balik. Itu loh, Pak. Maksud dia kan orang tu dia tidak mau benda tu hilang sebab dia ada kawan masuk neraka nanti, siapa tengok. Supaya ada kawan dia lah. Aku satu orang jadi nama bagi. Sial lah. Kali masuk Sama-sama. Masuk siya. Kau ada tengok kan? Sial. Lepas tu dia masukkan di neraka kan. Dia sampai neraka terus dia kampai-kampai. Dia bilang di mana mau cari red tube sini ya, dia bilang. Sial. Sudah di neraka masih lagi ya. Sekarang ada Red Lucifer di sana. Pergilah kau sana. Cerita pasal neraka ni bahkan ada satu saya tu baca. Ini masa ceramah agama, saya tidak ustaz mana sebenarnya, dia famous lah. Ada satu orang pendengar ni bertanya lah secara live. Ustaz dia begitu. Kalau di neraka, kalau di syurga dia bilang, kalau kita masuk syurga semua benda ada kan? Iya, semua ada. Alamak. Jadi di neraka, di syurga ada rokok ke Ustaz? Ada, dia begitu. Okay. Tapi itulah dia begitu, Ustaz begitu. Dia susah sikit mau bakar dia bilang. Susah sikit mau bakar rokok tu untuk kisah bilang. Jadi Ustaz kalau mau juga boleh juga bilang, tapi kau kena jalan jauh sikit dia bilang. Gimana Ustaz? Kau pergi neraka kejap bakar sana. Bakar kejap habis baru naik balik. Sial. Sekali dengan perokok tu bakar. Power dia bagi ya. Power. Kira terus dia ayalah Ustaz, ayalah. Tak payah tanyalah. Cukuplah tanya. Jadi smoking room lah nerakanya. Well, kita aku rasa selain daripada itu agama dan juga social media yang perlu media massa ataupun internet yang perlu dikontrol ni, kekuatan family macam kau cakap Zal, macam kau cakap Kenny juga, kekuatan family macam bawa jalan-jalan, budak kasih kuat ni keluarga sikit lah. Kadang-kadang because of family punya background, family punya relationship disiplin family yang mungkin bermasalah, family background. So dia start pergi lepak-lepak, tengok-tengok phone, lepas tu data cepat habis, share sama kawan, WhatsApp group and everything, Telegram. So download itu, download ini. So grup macam-macam. Kau tengok, kenapa kau ada dalam grup macam-macam enggak? Biasalah. Biasa. Ini sudah perkara biasa. Yalah, maksud saya grup apa? Grup Liverpool gitu kan. Yalah. Grup MU. Pas ada paci-paci share. Yalah. Si paci-paci itu yang paling banyak share. Salah sen lang. Tapi indah delete video. Tapi ada cerita paling power. Ini lawak. Si Kenny kenal juga. Tidak mau sebut lah nama dia. Aduh. Ini saya tahu di budu dia ni. Anak dia di sekolah juga. So one of the masa PKP lu PDP kan, PDPR. Oh itu. Ya. Tiba-tiba apa ibu bapa semua bising. Apa ni tolong padam admin. Suruh bapa dia beli padam ni, suruh padam. Tahan tersen yang macam tepuk cipap lah gitulah. Yang GIF gitu. GIF lah. Ulang. Ulang-ulang lagi. Oh man, ibu bapa semua grup besar pun dalam tu, okay? What the heck, man. Well,
Kita akan berehat sampai di sini di part pertama ni. Quite a strong, orang bilang strong subject lah. And also yang you guys perlu tekankan lah, kekuatan keluarga, agama dan juga orang bilang control of your over the internet punya pencapaian atau pencarian anak-anak kita lah. Buat macam Kenny tu lah. Ya. Block semua tu kan. So siapa yang tidak tahu cara block, beli Roger Kenny. So everything website yang tidak baik Kenny tahu. Boleh. Saya menyediakan perkhidmatan untuk memblok ni semua ni. Sila WhatsApp ataupun Telegram dengan nomor 0114999999. Call the police. 1-800-2525. Itu Pizza Hut. Ingat kira ingat. Podcast ini ditaja oleh orang Kota Marudu, tinggal Jepun, si Johan yang jauh berada di Aomori, Japan. Itulah, check out demi videos. Dia ada semua benda lah. I think everything under the sun semua ada. Kau motorhead kah, kau suka kereta kah, kau suka Mitsubishi Lancer kah, Subaru kah, pergilah sana tengok macam mana dia upgrade kereta dia. Di mana tu? Tengok di mana? Di channel YouTube Lagu Dari Langit. Iya. Semua ada sana. Video-video penerangan semua adalah. Bayar kah Zal? Bayar kan? Gratis guys. Enak kan? Iya. Sudah bilang. Ya. Subscribe, like juga share, juga komen lah di sana. Di sana ada playlist Orang Kota Marudu Tinggal Jepun di YouTube channel Lagu Dari Langit. Kami akan berehat, kita akan kembali selepas ini. Yahai Mata Kinabalu Podcast Mamason Kotobian Mamaramit Tadao Tagayo Doko Kotuan Kuma Atoin Sanan Mogigion Hiti Sabah.